Okay, we are now on our discussion on hiatal hernia. When we say hiatal hernia, class, this is a condition where portions of the stomach, or sometimes including the intestines, would go outside of the peritoneum and go up into the thorax. This is a condition where an opening called a hiatus has become so enlarged that contents from the peritoneum, specifically the stomach, would emerge or would herniate into the thorax. Simple raman na, class. Imagine this. Kani siya is the thorax. Paridapita, this is the thoracic cavity. Inside the thoracic cavity is our baga, is our heart. Napo din ha parts of the esophagus. Sa ubos, ana, is the peritoneum. Naa din ha ang stomach. Naa din ha ang small intestine. So, sa ibabaw is the thorax. Sa ubos is the peritoneum. Nagsagol ba ang contents sa thorax o ang contents sa peritoneum? The answer is wala. Nganong wala man sila nagsagol, sir? Kay naamang kay division found at the middle. That division, class, is what you call the diaphragm. The diaphragm separates the thoracic cavity and its contents from that of the peritoneal contents. However, take note that one structure emerges from both of these compartments. Unsay pasabot? Di ba naa kay esophagus? Unya naa po kay stomach. Ang esophagus naa sa thoracic dapit. Pero ang stomach naa sa peritoneum dapit. Sir, ingon ka sir, wa magsagol ang thoracic ug ang peritoneum. Wa lagi. Kay naa may diaphragm. Unya sir, giunsa man na sir nga nasumpay ang esophagus gikan sa taas padung dito sa imong tiyan. Kay naa di ay buslot. That buslot is what we call the hiatus. Meaning to say, the esophagus at the area of the thorax, mulahos padulong sa area of the peritoneum, bisan pag naay diaphragm nga nag-separate nila, kay ang diaphragm naay buslot. And that buslot is what we call the hiatus. Where is the problem now? The problem is, ang imong peritoneal contents, specifically the stomach or the intestine, kay ni herniate padulong sa thorax, kay ni agi sa hiatus. Nganong ingon ana man? Kay ang hiatus di naman good normal. Ang hiatus manggod ni buka og pag-ayo. Ang hiatus ni enlarge. Let me simplify that. The thoracic cavity is separate from the peritoneum. Why? Because there is a diaphragm. But despite the presence of the diaphragm, the esophagus is continuous with the stomach because of a buslot called the hiatus. But every time the hiatus is enlarged, ni buka, ni bilangkad, ni dako, posible nga ang contents diri sa ubos musaka padulong sa thoracic area. Unsay tawag sa sakit? Hiatal hernia. Ang problema di ay dito dapita sa pag-enlarge sa hiatus. Hiatal hernia therefore exists because of the enlargement of the hiatus. The question now is, ngano man pod nidako ang hiatus, attorney? Nidako ang hiatus because of CIA. Central Intelligence Agency. Pero di na mao'y pasabot. Ang CIA stands for the different causes that could have led to pagdako sa buka sa hiatus. Number 1, letter C, which stands for congenital. Kana bang dinana? Tanawa ko no inyong mga dagway dina. Dinana na. Meaning to say, gikan pagkabata hangtod karon mag-antos na gid mo anang naunga. Kay dinana man na ninyo. Congenital means from the time of birth
ang imong hayatos buka. From the time that you were born, ang imong hayatos dako na gyud siya bangag. Enlarged na gyud siya daan from the time that you were born. So wala tay issue din ha. Tungod kay dako ang imong hayatos, na ay chance nga ang peritoneal content mulusot padulong sa thorax. Number 1, congenital. Number 2, pwede pod ang hiatus kay enlarged because of the increased intra-abdominal pressure. Unsa man ang increased intra-abdominal pressure? Siguro the simple way of describing that, situations wherein mudako imong tiyan. Mudako gani imong tiyan, the pressure there is increased. Kanus aman mudako ang tiyan. For example, ang babay, kanus aman mudako ang tiyan. Because a woman is pregnant. Ang imong tiyan, ang sulod unta, tinae, stomach. Gipunan magbata. So sa resulta sa pressure sa sulod, mataas. And we call that as increased intra-abdominal pressure. Other than pregnancy, kung ang imong tiyan napuno sa tubig, you call that as ascites. Or maybe, dako gyud ka, obesity. Or maybe because you had been straining at stool. Kana bang mo ito? Everyone, I want you to touch your abdomen now. Hold your abdomen now. And when I say utong, everyone must utong. Ready? 1, 2, 3. Utong! Unsa may nabantayan? Ni dako ang tiyan? Nilihok ba siya padako ang tiyan? And if pirmi na nimong buhaton, dako kag tiyan. Or taas ang pressure sa tiyan. Or perhaps you can do this. Everyone put your hands on your abdomen again. And when I say ubo, you do ubo. Ready? 1, 2, 3. Ubo! Unsay nabantayan ninyo? Na ay plima ang classmate? Unsay nabantayan? Ni dako po ang tiyan. And again, the moment it dako, the pressure increases. So straining at stool or chronic coughing are incidences where there is an increase in intra-abdominal pressure. Now class, to understand that, nga naman sir nga mo enlarge ang akong hiatus kung na ako'y increase intra-abdominal pressure as in cases of pregnancy, obesity, and so on. Obvious man tingali class? O kani again, this is your thorax. Kani again, this is your peritoneum. What divides them? Diaphragm. There's a buslot from where the esophagus could run. What do you call that? Kung tas-an ako ang pressure sa peritoneum, kung i-increase na ko ang intra-abdominal pressure, isn't it like you push the contents upward such that kung imo nang ipugos pasaka, ang imong buslot pwedeng mudako. Increased intra-abdominal pressure. O kung mudako na siya, ang contents sa peritoneum like the stomach and intestine, pwedeng mulugsot dito, mugawas na siya dito sa thorax. Mao nang gitawag og hiatal hernia. Other than congenital, daan ng bilangkad ang imong hiatus. Other than increased intra-abdominal pressure, gipugos para maabli ang imong hiatus. What else could have caused enlargement? It could have been caused by number 3, aging. An increase in age, especially if you are a woman. Cases or instances of hiatal hernia are more common among women compared to that of men, especially women of age. Unsa may naa sa edad, sir? Ngano man nga mo, dako ang ako ang hiatus kung matiguang nako. Remember class, as you age, the number of collagen decreases. And as collagen decreases, you see that from the enlargement of your pores. Mas dagko kag pores, mas tiguang katanawon. Mao nang naay mga pore minimizers, naay mga microneedling. Ang purpose is to trigger the release and production of collagen. Mao nang naay mga supplements nga collagen para dili muyot-yot ang ato ang mga connective tissues. Kung matiguang manggug ka, with lesser collagen, muyot-yot or mawagtang ang elasticity sa bisag unsa nga tissue. This hiatus is a connective tissue. Being a connective tissue, it needs collagen. But as you age, the collagen decreases, causing it to
enlarge. Muyot-yot na ang imuhang hayatos. Ang resulta, tungod kay niyot-yot, tungod kay ni abli, ang resulta, the gastric contents or the contents from the peritoneum would emerge via the hiatus into the thorax. Again, a condition called hiatal hernia. Now, class, when we speak of hiatal hernia, there are two kinds. Duha ra gyud na kaklase ang hiatal hernia. The two kinds of hiatal or hiatus hernia are sliding hernia and your paraesophageal hernia. Sir, nagsigi ko og basa, wa gyud ko kasabot sa kalainan sa duha. Simple ra na, class. Ang sliding hernia is a condition where both the esophagus and the stomach emerges into the thorax. Sa Bisaya, ang esophagus ug ang stomach nilugwa padulong sa thorax. Silang duha. Pilay ni gawas padung sa thorax? Duha. Gikan sa peritoneum, ang duha ni agi sa hiatus nga ni-enlarge, nilusot dito sa thorax. Duha. Simple na na, class. Esophagus. Stomach. Okay? What divides the esophagus and the stomach? Na ay diaphragm, pero gisirkulan siya og hiatus. Can you imagine that? Kani ang hiatus. Okay? Kani ang esophagus, kani ang stomach. Ang nahitabo sa sliding hernia kay since ang kaning imong hiatus ni enlargement. Di ba? Kaning duha hiatus, esophagus, stomach. Ang problema pag hiatal hernia, ang imong hiatus mo relax or mo enlarge. So esophagus, stomach. Wanay nagpugong. Wanay nagpugong kay ni dako man. Ang resulta silang duha musaka, pero mubalik. Musaka na pod, pero mubalik. Musaka na pod, mubalik. Mao nang gitawag siya og sliding. Sa sliding kind of hernia, imong timan-an, duha ka organs ang musaka sa thorax pero mubalik. Unsa man ang duha? Si esophagus ug si stomach. What about paraesophageal hernia? Unsa may problema? Ang paraesophageal hernia, class, is ang esophagus nimo steady. Steady rang esophagus. Pero kaning imong stomach nilusot na siya dito sa ni-enlarge nga hiatus. Okay? Esophagus, stomach. Kay niduag man ang imong hiatus na nakay space, kaning imong tiyan mulusot na dito sa hiatus such that the esophagus and the stomach are now side by side. To illustrate, okay? Kani, class, esophagus, kani stomach. Remember, at first, naakay hiatus. The hiatus compresses. Ang problema naamay CIA, naamay congenital, increased intra-abdominal pressure, naamay aging. Unsa to'y resulta? Mabali. Mo-enlarge na siya. Because ni-enlarge na siya, ang tendency, kaning imong esophagus ug ang imong stomach, pwedeng musaka, pero mubalik-balik ra siya ihapon. Ang tawag ana, sliding. Okay? Karon, if this is your esophagus, and this is your stomach, ang resulta, class, ang una, huot ang imong hiatus. Pero, kay na ICIA, dinluluag ang imuhang hiatus. Pag muluag na ang hiatus, dili musaka na og ang esophagus. Naara gihapon sa diha. Ang problema, portion sa imong stomach mao'y nilusot dito sa imong hiatus. Such that, ang esophagus ug ang stomach magtapad. Do you get the difference now? Ang sliding, kuyog sila. Ang paraesophageal hernia, wa sila nagkuyog, nagtapad sila. Sir, nganong naamay type 2, type 3, type 4? Depende sa kagrabihon. Moingon gani kag type 2, ang nilusot is only the fundus. Unsa man ang fundus? Ulo sa imong tiyan. Unsa man day part sa tiyan, sir? Ang ulo or the fundus. Ang lawas or the corpus, and the pylorus. Mura ra nag uterus. Sa maning uterus, fundus, corpus, cervix. Pero kung tiyan,
fundus, corpus, pylorus. Kung type 2, unsay resulta? Ang imong fundus ni agi sa nibukang nga hiatus such that ang fundus ug ang esophagus magtapad. Type 2. Kanus amang kamoingon og type 3? Kung ang esophagus nagtapad sa fundus ug corpus, mas grabe. Kay dili ra ang ulo ang nipasok. Ulo ug ang tiyan napasok. Do you get that? Type 2, esophagus plus fundus. Type 3, esophagus plus fundus plus corpus. Kanus aman ang type 4, sir? Type 4, esophagus plus fundus plus corpus plus tinai. Imagine. Imagine, class, ang tinai na abot sa hiatus. That is your type 4 hiatal para esophageal hernia. Nakuha na ninyo ang difference sa duha. Sliding, dungan, esophagus and stomach, up, balik, up, balik. That's why, asymptomatic. Asymptomatic. Nga naman, na problema, pero mabalik naman good siya, class. So, nagtuo ka nga, okay na ko. Kaya na normal naman siya balik. Unya, balik na sad. Unya, ay, okay na day ko. Kaya mabalik naman siya. Sliding. And this is 95% of the cases. 95% of your hiatal hernia is in the form of sliding hernia. And the remaining 5% is in the form of paraesophageal hernia. Either type 2, type 3, or type 4. What is more important, class, is to understand what are the symptoms of each of the condition. Lain-lain man na silang sintomas. Unsa may sintomas nimo kung ang imong problema is the sliding hernia. If the case is a sliding hernia, class, take note. The symptoms are, number 1, acid reflux. Number 2, dysphagia or odynophagia. Okay? And again, take note that it is usually asymptomatic. So, unsa to'y symptoms? Acid reflux, dysphagia or odynophagia, and usually asymptomatic. Let's talk about that para makasabot mo. Sir, ngano man nga naay acid reflux kung ang condition is sliding? Because kanang acid reflux, arira na sa sliding ha. Walay acid reflux diri sa paraesophageal. That's why the highlight or hallmark symptom of sliding hernia is the acid reflux. Sir, nganong mo reflux man, sir, kung na ako sliding hernia? To illustrate, class, tanawa ha, esophagus. Unya, stomach. What is inside the stomach? Muriatic acid. Say muriatic acid, sir. Muriatic acid. Hydrochloric acid. Kanang muriatic, class, or hydrochloric acid, if it is confined in the stomach, there is no problem at all. Watay issue kung ang muriatic naas botilya. Ang issue kay kung ang muriatic imong iyabo sa imong panit. So ay good. Di ba? Kung ang muriatic sulod sa botilya, wa gyud kay issue diha. Pero isuway kuno nagyabo sa panit sa tao, mapasok, masunog, ma-erode ang panit sa tao. That's why it's important that the hydrochloric acid remains in the stomach. Sir, ngano wa man na maunsa ang stomach? Parihagod anang botilyas muriatic, napasok ba din ang botilyas muriatic? Di ba wala? Because it is so specialized to withstand the acidity of the muriatic. Ang tiyan is also designed to withstand the acidity of the acid that it contains. How and why? Through the presence of gastric parietal cells. But importante kayo nga ang hydrochloric acid remains inside the stomach. And how do we do that? We lock that in through the presence of a sphincter called the lower esophageal sphincter. Other name is cardiac sphincter because this area is near the heart. To lock that in. But that's not just it. Di na kay kanara na anay paris. Kinsa may iyahang paris, the pressure of the hiatus. Ang hiatus, imagine class, lungag na siya nga naa din ha napasok ang esophagus. Iya nang tukon, iya nang i-compress ang esophagus para lang yun ang acid sa stomach di mosaka padung sa esophagus.
Kay kung musaka na sa esophagus, mapaso ang esophagus, masabtan na ninyo kung mutanaw mo sa video sa GERD ni Atty. Gab. Okay, pero di sa ta maghiskot ana, ari sa tas hiatal hernia. Kung ang sulod sa tiyan, hydrochloric acid, aron di na siya musaka pa doon sa esophagus, number 1, naa kay cardiac sphincter or lower esophageal sphincter. But on top of that, there is something else. Kinsa man to? The pressure of the hiatus in compressing the esophagus para ang acid di musaka. Onya, kunobe. Sa hiatal hernia, ni unsa man ang imong hiatus. Di ba niluag? Di ba ni-enlarge? Meaning to say, the pressure of preventing hydrochloric acid is now weaker. Kay imbes gituok niya para di magawas ang hydrochloric acid o ni-relax man hinoon. Ang resulta, hydrochloric acid goes into the esophagus, mapaso ang esophagus, masamad ang esophagus, causing dysphagia and odynophagia. Unsa may kalainan? Kung ang acid nisaka sa esophagus, nasamad si esophagus, ganahan ba mo klas og naamoy samad hikapon? Dili, nga naman, sakit. Ang esophagus na ay samad. Inigtulon nimo sa pagkaon, will the food come in contact with the samad of the esophagus? Yes. And because there is contact, there is pain. You call that as odynophagia. And because it is painful, lisod kaayo. Sakit kaayo. Difficulty in swallowing is called dysphagia. And finally, why do we call it asymptomatic? Because it is reversible. Mubalik ramanggod siya because it is, after all, a sliding type of hernia. That is for sliding hernia. How about paraesophageal hernia? Whether type 2, type 3, or type 4. Unsa may mga sintomas niya? Ladies and gentlemen, wala kay problema sa acid reflux dire. Nga naman, stay put ang imong esophagus. Meaning, ang imong esophagus naa dito sa hiatus gihapon. Unya, kung niluag man gani na siya, natapakan ang imong kaluag sa pagpasok sa tiyan. Di ba, class, kung kani ang imuhang normal nga hiatus? Normal. Ba? This is the esophagus, and that's the normal hiatus. If this is your esophagus, unya niluag ang imong hiatus. Niluag. Let's say one side of the hiatus niluag. Muluag ba sa esophagus gihapon? Dili. Nga naman, kay matapalan man na siya sa nilusot nga tiyan. Nipasok man ang tiyan. So, why niluag? Niluag siya physically, pero na-compromise siya or na-offset siya sa napasok nga tiyan. Para esophageal man. Meaning, acid reflux is not an issue. So, unsa may problema na to sa paraesophageal hernia, sir? Ang atong problema this time is ang pagkaipit sa tiyan. Because when the tiyan is naipit, it can cause necrosis. Kung mag-necrosis na diha, pwede na siyang mubuto, magisi, and bleeding follows. Or, kana siya diha dapita, pwede nang mutuyok, mutwist, and that could lead to a volvulus, the twisting of the gastric structures. But class, di ba, ingon ko, kani thorax, kani peritoneum. Unsa to'y nahitabo na to, class? Kani ang esophagus, kani ang tiyan. Ang nahitabo sa imong paraesophageal hernia is ang imuhang tiyan nilusot tapad sa imong esophagus. Nakasabot pa ta diha dapita. Paraesophageal niya such that ang esophagus ug ang tiyan nagtapat. Ang tiyan, class, naa ba na nagpuyo sa thorax? House member ba na siya? Ug mabusog ka mo yun, busugan ako, oy, mo anak ba di ay ta? Naa ba din ang tiyan diri sa chest? Di ba naaman diri sa abdomen? Ang nahitabo, ang imong stomach dito sa thorax. So, ang mga occupant sa imong thorax na punan. Ang resulta, maghuot na hinuna sila diha. The pressure inside the thorax increases because
of the addition of the stomach to that area. So the pressure here is already increased. Maghuot na sila diha. Kay originally, wa na'y labot ang stomach. Unya, nag-apil-apil man ang stomach diha. Di pertin huota. Kinsa man day nagpuyo din ha. Number 1, si heart. Number 2, si lungs. Number 3, si esophagus. Para man day nagpuyo diha. When the pressure in the thorax is increased, maipit ni sila nga mga original occupant sa thorax. Unsay resulta or manifestation kung ang kasing-kasing maipit? There will be chest pain. Unsay resulta kung ang lungs maipit? There will be difficulty in breathing. Unsay resulta kung maipit ang esophagus? There will be difficulty in swallowing or dysphagia and odynophagia. Di ba? Simple kayo. Kung ang tiyan ni pasok sa thorax o ang thorax ni huot, kung muhuot ang thorax, ang tanan nga organs nga naa sa thorax, maipit. Kinsa man na sila. Si heart. Kung maipit ang heart mo sa mangka, chest pain. Kung maipit si lungs mo sa mangka, difficulty in breathing. Kung maipit si esophagus mo sa mangka, difficulty in swallowing. Those are the symptoms of paraesophageal hernia. Okay? Now, how do we know whether a person has hiatal hernia? How do we diagnose hiatal hernia? There are 2 ways to diagnose. Number 1, you do your X-ray. The X-ray class is the most usual and the first clue to determine whether a person has hiatal hernia. Dinha gyud na nato makita, di man na complicated ang X-ray. Picturean imong baga, makita og naabay problema. Sir, nganong makita man sir? Giunsa man na pagkakita? Kita naman mo X-ray film. Sulod sa X-ray film na ay porma nga mura og baga. Okay? Mao na imo makita sa normal. Karon, naamang kay hiatal hernia. Makita na nimo sa X-ray na ni ana. Unsa man ni siya? That's the stomach that has herniated. So maglalis pa batang nga hiatal hernia nga stomach na abot dito sa imong baga. Is the stomach at the thorax? Di ba? The stomach should be at the peritoneum. Karon naamang ka thorax, di hiatal hernia. So simple. Kasayon ra gyud. Bisag ako makadiagnose ko kung naa ba kay hiatal hernia, tagay lang kog X-ray. Kung naa sa X-ray makita nga naay tiyan, way lalis, hiatal hernia. Okay? And the most reliable, okay? The most reliable class is the second one. That is your barium swallow. Unsa man ang barium swallow? You swallow barium. Ha? Mangutan na ra ba yan, sir? Spit or swallow? Oh. Barium man, swallow. Diba? What do you swallow in barium swallow? Barium sulfate. Ang concept din ng barium sulfate, it's an insoluble fluid and it's luminous or radiopaque. Musihag. So inig-inom ni mo ana class, mudagan na dayon tong barium padulong sa imuhang mga tissues, mulaing sa musubay siya sa imong tissues such that iniktan-aw sa X-ray, musiga man siya. So makita nimo ang porma sa imuhang pulmonary structures and digestive structures. Makita nimo kung eroded ba siya, kay mo reflect man gyud siya class. And more importantly, kay ang X-ray nga gamiton during a barium swallow is a real-time X-ray. Kana bang, while nag-swallow ka, mura kang nagtanaw TV, real-time, live. And you call that not X-ray anymore. You call that as fluoroscopy. Unsa nang fluoroscopy? It's a real-time X-ray visualization as the person takes in barium, as the person swallows barium. Having said it is insoluble. Insoluble man kana siya. Lisod kung magpabilin ang barium after 1 day. Ngano man, pwede man gud na siyang mo gahi, causing bowel obstruction. That's why a very important nursing consideration, basta nagpa-barium swallow kas imong pasyente, very important. Encourage oral fluids or encourage intake of high fiber diet, or might as well give your patients with laxatives. All with the goal of magsigig pangihi, magsigig kalibang para ang barium imuhang ma-excrete. For barium swallow to take effect class, or for you to be able to do barium swallow,
kinahanglan gyud ka og NPO, nothing per orem. Bawal mo kaon. How long? 8 hours. That's why a doctor's order would read, moingon siya sometimes nga 8 hours ayaw pa kana. Pero ang pinaka-common sa area nga practice class, moingon ganinag NPO post midnight, gikan alas 12 di na gani ka pwede mo kaon, mao na siya gitawag na to og 8 hours. Pero kung moingon gani post supper, after manihapon di na pwede mo kaon, mao na 12 hours. Siguro na may mga ginikanan nga nagpa-lipid profile, NPO post supper kay 12 hours man na. Na mga ginikanan nga nagpa blood sugar fasting blood testing, NPO post midnight po na. 8 hours man ang fasting required. Okay? So there are two ways to diagnose, X-ray and your barium swallow. Now let's talk about how do we manage this condition. What is the management for hiatal hernia? Number 1 class. Kinahanglan small frequent feedings. Nganong small frequent feedings man? Kung muhabhab ka dinhag to the highest power, what happens to the intra-abdominal pressure? Mudako ba ang tiyan kung napuno sa pagkaon? Yes. Isn't it increased intra-abdominal pressure has been the culprit of all this? Musamot na hinoon, gagara-gara ka mo pa, problemado na ka, gisamutan pa nimo kay lami ang kaon. Small frequent feedings. Kaon ka, ginagmay pero kadaghan. Okay? Number 2, avoid lying after meals. Nganong avoid lying after meals man? Ha? Unsa may problema na sa pasyente nga naay hernia? Unsa ito'y hallmark of sliding hernia? Isn't it reflux? Isn't it acid reflux or regurgitation? Kung muhigda ka, masayon ang reflux versus nagbangon ka. That's why keep yourself upright or in a seated position in order to reduce your reflux because it violates the principles of gravity. Nga? Common sense man siguro. Or number 3, to avoid too much acidity, we can give antacids. Unsa man na siyang antacids, sir? Antacids are alkaline, such that when an alkaline is given to a patient with hyperacidity, acid plus alkaline is equal to neutral. Moingon is Attorney Gab, get 1/4 sheet of paper, pak, sugod ng acid. Nihapdos ng tiyan, naglisod ng ginhawa, napuno ng bladder. Mama na sintomas. Inighapdos sa tiyan, unsay pinakapaspas nga tambal nga pwede imnon para di na mo hapdos. Moingon din mo, Kremel S. Unsa man ang Kremel S? Antacid. Because it takes effect almost immediately as fast as 5 minutes. Ingon ana kapaspas. So palit na mo og Kremel S. Kremel S, baka naman, di ba? So para mawala ang acidity, no? Kung kanang adjust sa timpla ba? So kung acidic ang imong tiyan, o mo regurgitate na patay kang bata ka, di ba? So kung ang strong acid atong butang ang alkaline mo weaken, inig-regurgitate niya, okay ra kayo. Kay ang problema manggod kung isog kaayo na nga maabot sa esophagus. But if we weaken it by giving antacids like Malox, Kremel S, calcium Tums, o kana, this will reduce the acidity such that when it regurgitates, may problema. Okay? Or, number 4, you can do your surgery. What is that surgery called in patients who have to undergo repair of hiatal hernia? We call that class as Nissen fundoplication. Unsa man ang Nissen fundoplication? This is otherwise known as your gastric wrap around. Ang tiyan gamiton para i-wrap around sa esophagus. So to understand that class, there are steps that we need to do to repair the hiatal hernia. Unsa may mga steps na to? Step number 1, reduce. Unsa man ang reduce? Biraha. Birahon ang nilusot nga tiyan. Di ba nilusot man yung tiyan? O ato nang birahon, ibalik na to siya sa iyang original position. So step 1 in Nissen fundoplication is to reduce. Step 2 is we do suturing or repair of the hiatus. Di ba ang hiatus ni bilangkad? O atong tahion para muhuot og balik. Okay? So 1, reduce. 2, repair. Surgical repair by suturing of the hiatus.
And number 3, we do the gastric wrap around. Unsa man ang gastric wrap around, sir? Di ba kani esophagus? Kani stomach. Di ba class, ang kani nga area kay ni weaken because of the enlargement of the hiatus. Okay, imong esophageal sphincter diha, pero ang imong hiatus diluag manggod. Unsa may atong buhaton para muhuot siya balik? Kaning fundos nimo or the head of the stomach will be used to wrap around 360 degrees into the esophagus in the same manner that we use a belt for a luag nga karsunis. Kung luag ka karsunis, suluban nimo bakos. Kung luag ang imuhang esophageal area because of the enlarged hiatus, ang atong bakusan, unsay tawag, Nissen fundoplication. And that ends our discussion on hiatal hernia.